Pernah lihat burung yang jalannya seperti sedang patroli? Inilah burung sekretaris. Burung asal Afrika ini punya kaki panjang dan penampilan unik, tapi fakta paling mengejutkan adalah cara berburunya. Burung sekretaris terkenal mampu menginjak dan menghantam ular dengan kakinya yang kuat. Bahkan ular berbisa sekalipun. Uniknya lagi, burung ini lebih sering berburu dengan berjalan kaki daripada terbang. Namanya juga bukan karena bisa menjadi sekretaris, tapi karena bulu panjang di belakang kepalanya dulu dianggap mirip pena yang diselipkan di telinga para sekretaris zaman dahulu. Jadi, meskipun terlihat anggun, burung ini sebenarnya adalah pemburu ular yang mematikan.